Banget sama Arya Saloka, gila sih. Gila. Ayo. Gila ini viral banget sih, gila. Gila viral banget sama Arya Saloka, gila sih. Gila Arya Saloka nih, kasihan nih, aduh orang nih. Akhirnya di fallback, ya Allah, rame banget berita Arya Saloka. Ayu Dewi, kasihan banget Arya Saloka. Kasihan banget. Iya. Micin malah ikatan cinta loh. Gila loh dia loh. Di repost lagi. Oh bener. Dipanggil Nona. Iya, kasihan banget dia udah tergila-gila banget. Wah, Arya Saloka. Gini tuh lihat gila sampai nunggu. Gila loh dia sampai diwawancara nih di TikTok Award gara-gara Arya Saloka, gokil sih. Gila sih. Gila lu kayak ini kemarin kayak fans ketemu idola ya. Iya emang aku lagi number one. I like Mas Al. Terus gila. di fallback sampai Alhamdulillah ya. Kok aku nggak dibantu ya? Ayo. Itu kayak berasa kayak rangga cinta nggak sih? Gila ini viral banget sih, gila. Gila viral banget sama Arya Saloka, gila sih. Gila Arya Saloka nih, kasihan nih, aduh orang nih. Alhamdulillah ya Allah dijawab dong, gue di fallback. Akhirnya di fallback, ya Allah, rame banget berita Arya Saloka. Ayu Dewi, kasihan banget Arya Saloka. Kasihan banget. Kasihan sih. Iya. Micin malah ikatan cinta loh. Gila loh dia loh. Di repost lagi. Oh bener. Dipanggil Nona. Iya, kasihan banget dia udah tergila-gila banget. Wah, Arya Saloka. Gini tuh lihat gila sampai nunggu. Gila loh dia sampai diwawancara nih di TikTok Award gara-gara Arya Saloka, gokil sih. Gila lu kayak ini kemarin kayak fans ketemu